Mi tuang baanv khatni kumna karik karuh rana de sam bam gay de, kum tina, tau hei, corona virus tw bammei tei ping pui zaeng khou, aniu muang hei gum ni ni the tw tina, gum bam gay tuang hei China khou, muang gummei tuang sini phang dat ngam mak khe tu e. Kumna karik karuh rana sam bam gaymei khou, aniu tuang pumc de sw kasi khang sw tuang ni hen se. Leina lei cha ta ruina aniu ta sw kasi khang swna bam e. Mi tuang baanv khatni khou, tu kummei the aniu tei swluai swtian nuh puni cho twna, kumna phuna bam gay tuang ni the. Heikum bammei tuang kandih khou aniu ni ring ni, aniu mbaanv tuang pummei thu tingkum ganv khat ruina ringhmei hei tingkum 78 hei pum gaymei nunc hei kumna lungclou the. Kum zat ki maansei rauna ring datmei thu tingkum 90 phay khan sui ni ring e twna thu kumna Bible khou ni hylou e. Kumna Japanmei nunc ni tingkum 115 lou thu ring e twna ni kum sa bam the. Mi khou ringsaeng nimei hei ta kum ni cho tu e tei thu, kumna sa bam e, Japanmei nunc hei ringsaeng e tw tina, tu kum tina nangniw ringsaeng tu chona samei ganv khou kaniw thu khungai sw tei neihlou ra di hei tu e. Neihlou thaymei ni kaniw khou, heikum ra tei ringsaeng ra di the. Aniu Bible khou ni nuihmei hei, neihloumei hei medicine di the twna kumna sa na bam e na. Aniu panty khou, guaynamei tuang panty khou, kung kamei tuang panty, duinamei panty khou, neihlou thay makmei ni nai tuang sini. Kumna kaganv kathuic kaniw hei, kaniw zauczing na bammei tuang, neihlou pat thay mak tuang, complain rana sa tuang ni. Mi rammei rana kumlou go hei, kabungc khat ra khak para tu khou kaguang kaliang ta kakhang ti ti sini. Hei thu simei kan de, gay ranvmei apammei nunc tu kan de twna ning kasi tuang ni. Kum ra tei ha neihloumei tuang chaeng khatni phu pat ta ngam mak khana. Kum twna kaniw tuang neihlou ngam makmei, zauczingmei, kaniw lungning khou tei thu sina khan tiki, tei ruina gaymei ta tei ngam mak bammei nunc hei mpeyna kha, leina lei cha tei gayna nina the panty ni lungsing mak khe tu e. Kummei tei thu aniu hei duinamei panty khou neihlou thay khang ni karam nimei zau de. Zauczingmei twmei nai nuh mak ge aniu Christian nunc guay thu. Tau bam gaymei guay thu neihlou ra ni ni the, kummei ta aniu tuang panty ni lungsing a, lungc bam khe twna kumna ning e. Khou e arana salou nimei thu tabui cho tu e thei, khou e Ravguangc lat rui Jisu Khrista rui sa the. Khoutei Jisu rui kakhou sa the, mi Martha ta sa pi tuang the. Ai hei ringcthau datmei khatni ringhmei e. Akhou lwmpuimei tei kamei thei sini ring dat puni, ring dat puni twna kum sa thena. Kumna Jisu Khrista hei ringcthaumei kaniw the, ringhmei kaniw the. Kumna kamei theihmei pang rui ringcthau rey liangmei swna ringcthau kan the. Kumna asei aniu bammei guay ni kakhou lwmmei tei thu thei sini aniu ni neih kha kiu thei puni de. Thei sini ringcthau dat puni the tw tuang se. Adih kamv kha gay kamei tuang lat cho, ringcthaumei twmei hei aniu ni mi khang twna machun tuang the. Aniu pupouc Job rui ni sa e, aniu tuang apumhmei karik karuh ruina tu kasi ngam kan sini amik kahak ruina Poubauhmei ta how puni twna kumna kamei thu sa e. Aniu tuang pumc hei karik karuh rui tu kasi kan sini, neih kha pui nunc kiu aniu mik kahak ruina Jisu Khrista guang dat pumei nunc kiu aniu ni aniu pumc khou kumna aniu tuang tarou khou ruina ringcthau dat puni the, ringcthau dat puni the. Bam Jisu Khrista ta aniu mik kahak rui how puni the tu e. Kummei zaeng khou rui aniu Christian sw bammei tuang e. Aniu ringcthau nipui zaeng khou ruina Christian sw bammei tuang the. Kumna ring bammei da khou e, aniu ta kumna lung khou cho tu e tei thu, Ravguangc lat ruina sa e, nang tuang pumc hei Ravguangc ruina damcsuina damclou the. Adam kanei Eve tei damcsuina damclou the. Aniu pumc hei thukmei de Ravguangc rui ni kahawmei the. Sa aniu meic gaymei guang lana aniu ruina nzianmei chakhwang the. Nang pumc hei Ravguangc tuang kai e twna ni kum salou e na. Hei ka, hei zaeng khou rui aniu meic gaymei chakhwang swna bammei tuang de. Meicpummei ni important de, thowkumhmei rui thu meicpum tei thu thuiduang mak khe, meic bumaengc khang na the tw bammei tei ni nchumh mak ge. Biblical ram mak ge, kum zaeng aniu pumc tei ni aniu kadanna sw ni de, chakhwang sw ni de. Aniu nac ta ni chakhwang sw ni de, aniu kaipui ta ni, aniu kaipu ta ni, aniu puipu ta ni chakhwang sw ni de. Nzianna kungna kadanna lung ni de. Mi khou ta rui na hian pana aniu bumaengc panty tei nzian ni the. Sa kamei tei kumna, kala tei sa kamei tei kumna, aniu pumc tei sw kasi khang, karik karu azuh rui na naina bam e. Akumna aniu bumaengc pumc tei ni sw kasi khang, kumna leina leichat twmei kiu tau hei, paap tuang leina karik karu na gayna, paap tuang leina nai e. Mi hei tabui cho twmei ta aniu meic gaymei ni kakhan nimei zauc the. Karo karo na ni kakhan zauc khou, nang ta sw kasi khang, nang tuang bumaengc tuang pumc ta sw kasi khang, virus ni karik naina bammei na. Hei tei nang khou tabui tuang rik ru nai cho twmei ta sa e. Aniu katham khang kage nai, guanglou bam gaymei guay. Aniu kaikhunc hei guay thau khou tu e thei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na samei thu, nangniw khat le khat ta nzian o tw the. Nzian ngam makmei tuang ni, karaeng zauczihmei kuaklou ngam makmei tuang rik ru na gayna aniu tu bumaengc panty khou sw kasi khang, kumna rik karik karu gay makmei tuang rik ru na gay e. Paap tuang leina peyna kha na gay e, karik karu na gay e. Mi guay tei ni aniu swmei khang kage nai. Kumna illustration khang de, mei salou riu. Kumna kanawpui rui na kapui khou sam, sa dat the twna, Apui, nang ata nzian e the thu, nang tuang phuan tei lou kailou. Kumlana ata kachulou o, nang ata nzian e thayna kum sana. Aniu ho tau ganv hei phuan hei aniu tuang virus sw the ne. Kaganv khang ni ami hei karik karu di the, kanow khang ni karik karu di the. Kanow rui nganvna kapui kapu tan cham dat tuang the ne. Nang ata kachu ni the thu, ata nzian e the thu, nang tuang phuan tei lou kaina kachu o tw tuang na. Aniu thu phuan hei kabet lana mi ram ta kachu bammei kaniw hei thu nzianmei lian dat mak khe se. Paap tuang leina leichat hei kumna nai gay tuang the. Aniu pumc khou bumaengc pumc ta sw kasi nimei, nang kaikhunc ta sw kasi kei rau kei nimei, leina tei aniu ni thay khang kage nai. Duinamei tuang panty khou ni aniu